Siła łemkowskiej kultury. Słuchajcie, przed nami czary mary za sceną, tak? Zamienimy zaraz scenografię, chwilę to potrwa, ale mam nadzieję, że nie za długo, ponieważ będziemy mogli oglądać przedstawienie zespołu Łastiwoczka. Łastiwoczka przyjechała do nas z Przemkowa, działa od 2000 roku i zajmuje się głównie pieśniami i tańcami, tak, tradycyjnymi. Także mam nadzieję, że się nam spodoba dzisiejsze przedstawienie. Od 2006 roku zespół tańczy, wcześniej zajmował się tylko śpiewem. Zespół prowadzą, opiekunem zespołu jest pan Gienek Habura, stroną artystyczną zajmuje się pani Ania i Andrzej Peregrym, strojami i scenografią zajmuje się pani Joanna Habura. W repertuarze mamy wiele pieśni i wiele tańców. Dzisiaj będziemy mogli zobaczyć łemkowskie oczepiny. Гей, музыканты, та заграйте нам нашу лемківску крижову. А я старый дырда, дырда, не танцював нигда, нигда. А тепер юж мусить, мусить, бо кашель дусить, дусить. А тепер юж мусить, мусить, бо кашель дусить, дусить. А тепер, музыканты, заграйте на ту нашу. Жем ся оженив, уж няньку свою мав, уж я вас, дівчата, уж я вас, дівчата, не буду любовав. Уж я вас, дівчата, уж я вас, дівчата, не буду любовав. Весело! Хоп! Весело! Хоп! Гей! Уж жем калапок, у сім свій калапок на клинок завісив. У сім свій калапок, у сім свій калапок на клинок завісив. Ой, дівчата! Опа! Весело! Весело! Дорога родино і дружино, прошу о тишу. Пан староста хоче повісти пару слів. Дорога весільна дружино, мы з'їли, выпили, а тепер нам треба юж іти дальше в дорогу. А ты, Марись, бер свою Ладу і Перину, бо йдеме в далеку країну. Выбирай ся, Марись, выбирай ся з нами, привож свої хвосты двома каменями, привож свої хвосты двома каменями. Мысліла сь, мамечко, же ся ня не збудеш, я ти повідала, же плакати будеш, я ти повідала, же плакати будеш. Треба ся нам выбирати. Добрый день, чесный ґаздо. Дай Боже і вам! Повертаме з той далекой дорогы, в котру сте нас післали. Припровадили зме сынови жену, а вам поміч, жебы сте на стары рокы так тяжко не робили. Выбрали зме вам красну, чудову, згідліву і робітну невісту. А до того і жирну, та якраз на добру ґаздыню. Та як? Приймете нас? Кед так было, як повідате, то вас прийму. Мы вас довго ждали. Прошу, заходте. Дорога невісто, а з чым ты ту приходиш? Та з хлібом, маслом і дарами, та й з добрыма словами. Та пийте! На здоровя для всіх! На здоровя! То прошу, заходте, засідайте! До гостей ту пришла чесна дівчина, як єсте робила, што ту повишила, як єсте робила, што ту повишила. Іщина, гей, зелена іщина, гей, сподобала ми ся сусідова дівчина. Опа! Дорога родино і дружино, прошу о тишу. Пан староста хоче повісти пару слів. Но, дорогы свашкы, треба зачепити нашу молоду. Дайте єй гимлю, чепец і барчано, а на чело сало, жебы ся єй блищало. Прошу зачепити нашу молоду. Чепте же єй, чепте до нового чепця, жебы она мала того року хлопця, жебы она мала того року хлопця. Чепочком під чепочком. Мариш вінок дав ти отець, вимінила го на чепец, а в вінку ти крашні было, а в чепци тя аж петило. А в вінку ти крашні было, а в чепци тя аж петило. Паню моду чепили, куры з банта летіли, а младый ся пригортав, вшыткы куры полапав. А младый ся пригортав, вшыткы куры полапав. Дорога весільна дружино, час іти на воду, вмыти нашу паню моду. Пане отче і пані матко, просиме до себе на слово раз, і другій, і третій. Просиме вас, няню, просиме вас, мамо, на тот дар невеличкый, але вдячный, котрым ся вам невіста приподобати хоче, жебы сте ю як власну дітину кохали. Дякую за дар. Дар мі милый, а ты, невісто, іщи милша. Буду тя кохати, як власну рідну дітину. Дорога сестро, і брате. Просиме до себе на слово раз, і другій, і третій. Дякую за дар, дар милый, а братова іщы милша. Обіцюю її кохати як сестру, працьом не обтяжувати, господарськы выручати і діти колысати. Дякую тобі. А тот балец, невісто, буде для священника, жебыс тым даром собі, невісто, свого вітця духовного з'єднала, бо його не раз потребувати будеш. Жебысте кохали і шанували молоду ґаздыню і были для ней згідливыма сусідами. Ся окаже. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Маме шумну невісту! Маме шумну невісту! Грайте! Так ся Пан Бог радує, так ся Пан Бог радує, мамця з младом танцює, мамця з младом танцює. Весело! Так ся Пан Бог радує, так ся Пан Бог радує, няньо з младом танцює, няньо з младом танцює. Грайте! А вы, гості, не завадьте, пані младых подаруйте, на подушкы, на перины, жебы мала самых сынів, на подушкы, на перины, жебы мала самых сынів. Грайте! Гей, складайте ся, дружкы, гей, складайте ся, гей, младі на пелюшкы, гей, младі на пелюшкы. Грайте!